tehꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ-oˆ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hto piˇ-oˆ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ te yehˬ nyi gaˇ ve. Chi teˇ ha pa chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve ha pa hpehꞈ ve. Yaꞈ shu saˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le laiˉ kaꞈ chi chiˇ mvuh ve le, hk'aˇ suhˍ te ve, dawˇ nawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'aw te paw la g'a tuˬ, k'awꞈ hk'e te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ biˇ k'ai, bon k'ai biˇ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ. Christmas k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ ehˉ te-o laˇ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'aw k'ai le, ha lehˬ ve oˇ ma. Chi teˇ ha pa gaˬ a laˇ k'o le, ha lehˬ ve. Yaˇ ehˉ k'o chi teˇ ha pa gaˬ laˇ gaˬ k'o hk'aw hk'e k'ai le, yaˇ ehˉ htaˇ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ cawˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'aꞈ k'awꞈ veuꞈ ve yoˬ laˇ. Awˬ pa e veuꞈ piˇ ve le. Mawˇ a ma heuˆ gaˇ kaꞈ awˬ pa e cawˬ veuꞈ piˇ ve chi teˇ ha pa gaˬ laˇ k'o, ca piˇ ve. Ha lehˬ jaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ le. Hk'e k'o chaw mawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ, awˬ ha pa hpehꞈ ve. A ma te leh ha lehˬ ve le k'oˆ a teˇ yanˇ, dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ha pa hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'aw hk'e te dawˇ law ve k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ceh law k'o, hk'aw hk'e le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ g'a law k'o, miˬ guiˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a suhˍ te chehˇ ve a shu. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬ guiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chaw teˇ hpaˍ tawˆ la. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve a ve teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi peuˬ a teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e, nuˇ hk'awˇ hk'aw paw ve a, ngaˬ hui nyi peuˬ a teˇ yanˇ a ma nyi mawˬ le. G'uiˬsha miˬ guiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve a, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh nyi mawˬ yoˬ laˇ. Nuˇ hk'awˇ hk'aw ngaˬ hui nyi peuˬ a ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ nuˇ hk'awˇ hk'aw paw ve, i jaˇ ve k'o ma haꞈ ve te ngaˬ hui chaw peuˬ a ve teˇ yanˇ kaꞈ nuˇ hk'awˇ hk'aw tuˬ maˇ paw taˍ le. Le, a shu nuˇ hk'awˇ hk'aw paw ve cawˬ le naˍ, maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ aˉ hk'aw lehˬ paw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ shiˉ tuˬ paw tuˬ yoˬ. Yoˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hk'e awˬ paw leh k'o, haꞈ ve te dawˇ ha nyi nuˇ hk'awˇ hk'aw paw ve k'oˆ ma. I jaˇ ve chaw maˇ k'ai chaw maˇ chehˇ ve awˬ te a oˇ teˇ hk'aˇ paw la. Oˇ teˇ hk'aˇ paw la ve chaw a ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ ve awˬ hiˆ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve g'a mawˬ. Taˇ leuˇ piˇ sheˍ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw le, teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh ve a htaꞈ pehˍ ve a chi nyi teˇ yanˇ ngaˬ hui a ma g'a mawˬ le. Yawˇ a shaꞈ taˇ ve a ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh venˇbaˆ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. A shu awˬ pon leh yawˇ laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh ve cawˬ a shu awˬ pon leh, ngaˬ hui awˬ pon haꞈ ve te lawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon, chi ve chaw yawˇ taˇ laˇ ve. Yaꞈ shawˉ htaˇ saˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ g'a vuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh laˇ ve. Chi ve chaw yawˇ ngaˬ hui awˬ pon taˇ laˇ ve. Yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ yaꞈ la ve chaw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve. Hk'a tawˍ leh ngaˬ hui teˇ hk'aˇ g'a mawˬ. Taˇ leuˇ piˇ sheˍ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, pehˬ awˬ ve ceh maˇ heˆ, nyi ma sha ve ceh maˇ heˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve kanˉ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ sheˍ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui haˉ k'oˍ k'oˆ ve yoˬ le. Tuˍ hpu tuˍ kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ kuiˬ haˉ k'oˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi a leh teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi peuˬ k'o a maˇ mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, suh ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw suh ve htaꞈ g'aˇ peuˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ maˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon yawˇ piˇ laˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw yonˍ law k'o, ngaˬ hui suh ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ nyi k'o ngaˬ hui yawˇ geh g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hiˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve te teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ nyi peuˬ a ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ nyi peuˬ a leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ maˇ hk'e maˇ g'a shiˍ ve htaꞈ nyi peuˬ a teˇ ngaˬ hui a ma nyi mawˬ le. Co ha hpawˇ suh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Co ha hpawˇ suh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ ve te lawˬ. Ha lehˬ a laˇ. Yawˇ hui co ha hpawˇ suh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Mvuhˇ naw awˬ hk'aw juˇ loꞈ e chehˇ ve naˉ, teˇ nyi hk'awꞈ nyi g'a maˇ shiˍ le. Mvuhˇ naw awˬ hk'aw juˇ loꞈ e chehˇ ve, ngaˬ hui Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ ve chaw huˉ nyi a, ha lehˬ chehˇ laˇ. A shu ha lehˬ chehˇ k'o, chaw maˇ heˆ-oˬ hehˉ le le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ cawˬ k'o, ngaˬ hui teˇ, chi ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ cawˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ ve te yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e te leh, G'uiˬsha tawˇ piˇ aˉ laˇ ve chi htaꞈ yuˬ leh, chaw hk'a peu-eˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh na nyi a, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ. Yaꞈ nyi teˇ k'o awˬ leuˉ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, maw maw teˇ pawˆ laˬ leh, nyi ma k'awꞈ deˆ mehˍ, mawꞈ k'aw deˆ deˆ taˇ te laˇ. Nyi ma k'awꞈ ceh deˆ a, a ciˉ awˬ yanˇ yehˇ maw kaꞈ, maw maw teˇ pawˆ maw daꞈ la pa taw la. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw ngaˬ hui a shehˆ maˬ hk'e maˍ laˇ taˍ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ k'awꞈ hk'e maˍ laˇ ve k'o teˇ yanˇ, htawˆ hk'aˬ ve ka naˆ ehˉ 18 awˬ hk'aw, mvuhˇ naw ma maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ peꞈ laˇ peuˬ. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh cawˬ teˇ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ maˍ ve teˇ g'aˇ yoˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ to lehˬ G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ ve maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ. Chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a yiˇ g'a te ve chaw, a ma te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a tawˆ-e ve le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ, ngaˬ hui g'a shiˍ-oˬ ve pa taw leh, shu maˇ g'a kaˇ sheˍ ve ngaˬ hui g'a ca hto piˇ ve chaw teˇ hk'aˇ laˬ ve teˇ g'aˇ. Laiˉ g'aˇ cawˬ maˇ na g'a ve pa taw, a ma te leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a tawˆ-e ve le. A ma te leh ngaˬ hui shu htaꞈ g'a ca kuˇ piˇ ve le. A ma te leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shu htaꞈ g'a ca piˇ ve le. Ngaˬ hui g'a k'oˆ cawˇ, shu maˇ g'a kaꞈ hk'a piˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui chi hk'e g'a kaˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e g'a na g'a-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e shiˍ-oˬ ve pa taw leh, shu kaꞈ ngaˬ maˇ hk'e le g'a kaˇ tuˬ, yonˍ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve. Taˇ leuˉ piˇ sheˍ. Kawˇlawˇsehˇ ka naˆ uiˍ ve teˇ, ka naˆ ehˉ 15, 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ g'a nyi le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ uˉ peunˍ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw shehˆ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve ngaˬ hui g'a nyi a nyi. A tuˬ te ve maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ paˍ haꞈ shaˉ piˇ ve maˇ k'oˆ, naˍ paw maˇ kaˇ ve, naˍ paw k'awꞈ kaˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, neˇ loꞈ-e ve htaꞈ neˇ g'aꞈ poˬ ve maˇ k'oˆ, chaw suh ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la maˇ k'oˆ, chi teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te-a-oˬ. Chi teˇ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ chehˇ ve teˇ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui chi hk'e te leh na g'a-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve, ngaˬ maˇ hk'e le, yawˇ hui kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ leh, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ htawˆ hk'aˬ piˇ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve chaw yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha geh g'a tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ law k'o, k'ai tuˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui kaꞈ ngaˬ maˇ hk'e le na g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ yehˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, a viˉ teˇ g'aˇ g'a piˇ daꞈ gaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tawˇ piˇ taˉ ve, ka naˆ ehˉ 19 awˬ hk'aw le, k'awꞈ hk'e te piˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ, hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Ngaˬ maˇ laˇ hoꞈ ve chi a ciˉ maˇ shawˍ, yehˇ a ve biˇ naˍ maˇ biˇ daꞈ naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ ve awˬ lawn k'o, จง k'oˆ a ve k'oˆ ma. จง k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, htaiˇ ve chaw tcuhˉ kuiˬ cawˬ, nawˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve. Te gaˇ kaꞈ te, maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ te, oˇ hk'e maˇ heˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o คำสั่ง maˇ shuˍ kaˇ laˇ ve k'awꞈ hk'e biˇ a naˍ, maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. คำสั่ง hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw a viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ aˉ laˇ ve, tawˇ tehꞈ aˉ laˇ ve chaw, maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ te gaˇ leh te maˇ heˆ, nawˬ te gaˇ leh te maˇ heˆ, zuhꞈ muiˉ geuꞈ leh maˇ te gaˇ k'o maˇ te maˇ heˆ, bawˬ leh maˇ te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chaw teˇ hk'aˇ awˬ maˇ bvuhꞈ a mawˬ k'oˆ ma. Saˍloˉ ehˍ hk'aˇ nawˬ ceh k'ai na lehˬ bon hkawˇ ca te mehˍ. Maˇ bvuhꞈ a mawˬ kaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ a ve k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve ngaˬ maˇ te le ve teˇ g'aˇ le le cawˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ yaˇ laˇ ve maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Shu ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la g'a tuˬ, ca hto piˇ. Ngaˬ hui maˇ k'ai leh maˇ hto piˇ law k'o, shu yonˍ g'a tuˬ heˆ laˇ? Yonˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ k'ai leh ngaˬ hui maˇ ca hto piˇ law k'o, yonˍ maˇ g'a. A viˉ teˇ g'aˇ, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 18 tehꞈ 19 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ g'a nyi a nyi le. Ngaˬ hui chi awˬ k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ g'a yehˇ chehˇ. Ngaˬ hui awˬ k'ai leh yawˇ hui a ponˬ ve hpehˇ ve piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ g'a yehˇ chehˇ. Ngaˬ hui k'ai leh yawˇ hui mehˆ shiˍ cuˉ a ve mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ g'a yehˇ chehˇ. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a k'awꞈ leh maˍ laˇ chehˇ. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 13 tehꞈ 15 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ g'a nyi a nyi k'awꞈ hk'e k'oˆ chehˇ ve k'o teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui maˇ hto piˇ k'o, ngaˬ hui maˇ k'ai leh hto piˇ law k'o, yawˇ k'awꞈ hk'e te leh kaˇ tuˬ le. Yawˇ k'awꞈ hk'e te leh g'a kaˇ tuˬ le. Yawˇ maˇ g'a kaˇ law k'o, k'awꞈ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ ve yawˇ yonˍ g'a tuˬ le. Hk'e te leh, k'ai paˍ maˇ cawˬ law k'o, a shu caˇ a shu k'ai tuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw chi hk'e te bvuhꞈ a, a caˍ Pawˇluꞈ le. K'oˆ gaˇ ve chaw a viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a hk'a tawˍ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui a yehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui a tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve, taˇ leuˆ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e le, G'uiˬsha shiˍ ve laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ k'ai le, hpehꞈ sha jaˇ-oˬ. Ngaˬ a meh htaˇ saˍ laꞈ kaˇ g'aꞈ caw a laˇ ve nyi teˇ yanˇ, chehˇ kuiˬ g'aꞈ daꞈ jaˇ. Teˇ yehˬ le le nyi peuˬ a teˇ yanˇ, kaˇ k'o shehˆ kehˬ awˇ kehˬ tehꞈ awˬ ma le. K'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ jaˇ, awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ maˇ g'a jaˇ lawˬ. Ngaˬ maˇ laˇ uiˍ jaˇ le. A meh htaˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ maˇ laˇ uiˍ jaˇ chi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ma k'awꞈ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ti, hk'e k'o daꞈ jaˇ ve kanˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a leuˆ tuˬ, taˇ leuˆ piˇ sheˍ. G'uiˬsha tawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ k'awꞈ g'a leuˆ tuˬ, awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ daꞈ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hk'e k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'o, teˇ yanˇ ve teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ a laˇ. Ka tiꞈ piˇ a laˇ. Ka naˉ 20 a le, awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a le, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ a laˇ. G'uiˬsha tawˇ chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve k'o maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ yawˇ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui geh teˇ geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ le le teˇ miˇ chaˇ le le awˬ hk'oˆ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ chi hk'e te piˇ laˇ, piˇ taˉ laˇ, g'a mawˬ. Chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui a ma kawˆ tuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ sheˍ laˇ? Maˇ cawˬ. A ma te leh k'oˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha le, Iˉsaˍreˍlaˆ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ teˇ G'uiˬsha ceˇ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ g'a-o ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ caˍ piˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Canˇ paˍ ponˬ piˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ lawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ ciˇ teˇ k'o ba yaꞈ k'oˆ ma.